Gabe ma jala horas di hamuna anggi doli nami. Songon pangalapan panamboli di ulaonta sadari on. Apalagi di manogot on di parnangkok ni mataniari on, ro do hami hasuhuton pasahathon tu hamu anggi doli nami songon pinggan padungkunan. Asa tiar ma dihatahon anggi doli pangalapan panamboli. Nga sahat pinggan pasu, pinggan puti, na marisihon boras tiar, boras pir, boras siribur-ribur. Lak suang songon i napuran tiar, napuran mauliate, sanggul marata, dohot ringgit sitio soara, huhut muse dioloshon piso halasan. Asa angkup ni na uli, angkup ni na horas. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala aha ma na nidokna di pinggan pasu, pinggan na hot na pinasahatmuna sian hahadoli bona hasuhuton. Tangkas uju Purba, tangkasan uju Angkola, tangkas hita pajumpang bohi, tangkas ma hamu hahadoli marboa-boa. Nunga tu tangkas anggi doli na manungkun, tu tangkas ma tutu hasuhuton marboa-boa. Di angka di naung salpu i anggi doli, di naung matua bulung ma natua-tua sian tonga-tonga nami, sian tonga-tonganta naung saur matua i. Di siala ni i do anggi doli, di sangkap ni roha nami hasuhuton na mambuat tami-tami ni natua-tua nami do anggi doli. I ma songon horbo na gok. Dalan nami martangiang, dalanta martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat di hami na so hasuhuton tamba ni pangkat di parkarejoan. Sihataononmu angka anggi doli tu annon di ulaonta, asa anggiat ma tutu di hami sahasuhuton. Asa dapot songon nidok ni natua-tua, asa songon na sibu sisada holbung, pege na sangkarimpang. Di hami na sahasuhuton, asa dapot sada ni roha mangangkat hami tu ginjang, manipuk rap tu toru angka mangalului na porlu di parngoluon on, i ma sihatahononmu, raja nami. Hatamuna, pangidoanmuna sitonggohononta tu Amanta na martua Debata. Asa hot tutu parsaulian, hot parhorasan. Tinading ni amongta, amanta naung saur matua i, antong dipasu-pasu Tuhan ma hamu saluhutna. Di sihagabeon ni anak, di sihagabeon ni boru, tu angka ari na mangihut, tumpahon ni ulaonta, dipasu-pasu Tuhanta. Asa dohonon nami ma, hot ma parsaulian, hot ma parhorasan, tumpahon ni Debata tu hita saluhutna, tarlumobi di hamu bona hasuhuton. Laos suang songon i ma boras pir. Songon pandok ni situa-tua ma, anggi doli, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, dung tataruhon annon botari ompung i Sidipeop Doli i. Pir ma tondimuna, tinadingkonna saluhutna, ditongos Debata ma antong, dihusor ma di hamu gabe tamba ni angka las ni roha. Laos dison muse napuran maniari. Tiar ma antong dalan tu julu, tiar ma dalan tu jae, dalananmuna, dalananta pomparan ni si Raja Purba. Di na marhahamaranggi pe hita, asa dohonon ma, ia na di balian dapot ma angka pansalongan na dumenggan, ia na di pangarantoan hipas-hipas ma saluhutna manjalahi angka na dumenggan, ia na taring di huta tongtong ma diparorot Tuhanta tu angka ari na mangihut. Antong napuran mauliate, tongtong ma hita mandok mauliate tu Tuhanta tu angka ari na mangihut di partinading ni ompung ni Sidipeop Doli di hita saluhutna, tarlumobi di hamu di bona hasuhuton. Laos suang songon i sanggul marata, rata ma antong parsaulian, rata ma antong parhorasan, rata ma nang hagabeon hinorhon ni ulaonta di ombas on, mamungka annon sahat tu na mangujungi. Antong dohonon nami ma, habinsaran ma hapoltahan ni mataniari, hasundutan ma hapoltahan ni bulan. Tubu ma di hamu anak na olo maniari dohot boru na boi pangalualuan. Laos songon i ma piso halasan, anggi doli. Las ma antong parsaoran, las ma antong nang parsaulian. Sinuan bulu sibaen na las, sinuan tutu angka ulaon na uli Sai Tuhanta ma di hita mangalean angka parhorasan. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan tula. Tapasahat annon ulaonta di bagasan las ni roha, ulaon saur matua. Leleng ma hita mangolu, huhut ma dipasupasu Debata Jahowa. Antong parhorasan ma angkup ni parsaulian. Horas ma hita saluhutna. Horas. Horas ma hita saluhutna. Horas. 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 Boha haha doli. Husambol ma. Sambol ma anggi doli. Sambol ma parsaulian, sambol parhorasan tu hamu pomparan ni ompung ni Sipeop Doli tu angka na mangihut. Husambol ma haha doli. Sambol ma. Sambol ma hagabeon, sambol ma nang hasangapon, sambol ma nang harajaon, tumpahon ni Amanta na martua Debata tu angka na mangihut di hamu haha doli nami. Husambol ma haha doli. Sambol ma anggi doli. Sambol ma parhorasan, sambol ma paniaran tu angka ari na mangihut, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Horas ma hamu haha doli nami saluhutna. Hupasahat hami tu anggi doli nami pangalaho. Pultak ma haha doli. Pultak ma anggi doli. Pultak ma tong di hamu panggabean parhorasan. Ima tutu. Pultak ma haha doli. Pultak ma anggi doli. Pultak ma tong di hamu angka silas ni roha. Ima tutu. Pultak ma haha doli. Pultak ma anggi doli. Pultak ma tong di hamuna angka parsaulian. Ima tutu anggi doli. Horas ma hamu tumpahon ni Amanta na martua Debata. Horas. Di muda parsaulian anu da. On ma naporan tiar di bona hasuhuton. Hasuhuton. Dos ma rohamuna.